Tameidiau o Ymchwil TAR gan y tîm y tu ôl Emma and Tom Talk Teaching. Helo a chroeso. Nia Davies dwi a dwi'n uwch darlithydd yma ar y cwrs TAR cynradd ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. A croeso i Tameidiau o Ymchwil TAR. Ac yn y gyfres, nesaf yn y gyfres, ydy Nia Davies, un o'n myfyrwyr TAR cynradd ni, sy'n mynd i drafod i ail aseiniad hi, ble roedd hi'n ffocysu yn benodol ar Llafaredd. Felly diolch Nia am ddod i gael sgwrs dy fi heddiw yma. Nid i esbonio pam nes ti benderfynu ffocysu'n benodol ar Llafaredd? Nes i ddewis edrych ar Llafaredd, oherwydd oedd yn rhywbeth nath godi mewn darlith prifysgol yn gyntaf, a rhaid fi gyfaddau, o'n i ddim yn gwybod dim am Llafaredd. Dwi ddim yn meddwl bod fi hyd yn oed yn ymwybodol o'r term. Felly oedd yn rhywbeth nath enyn diddordeb yn syth. Oedd dy fi diddordeb ffyn y mas mwy amdano fe. Mae fe'n un o'r pethau na chi'n meddwl am, yn Saesneg maen nhw'n gweud gift of the gab. A na beth o'n i'n meddwl o Llafaredd, bod e'n rhywbeth cynhenid, a bod e'n rhywbeth bod dim modd i ddysgu, a beth oedd pwrpas i ddysgu fe. Felly oedd yna lot o gwestiynau gyda fi, a dyna pam o'n i'n meddwl, wel, mae hwn yn rhywbeth dwi ddim yn gwybod lot amdano, a felly penderfynu mynd i wneud mwy o ymchwil wedyn. Felly Nia, nes di sefydlu felly beth yw Llafaredd o ddarllen y llenyddiaeth? Do, dyna'r dasg gyntaf mewn gwirionedd, oedd trio ffyn y mas, beth yn gwmws felly, oedd Llafaredd, y term yma, o doeddwn i ddim yn ymwybodol ohono, a darganfod bod e'n derm gafodd ei fathu yn wreiddiol nôl yn y 1960au. A gweld bod e'n derm oedd yn llunyn bwysig iawn yn rhan o llythrennedd, ond yn llunyn, falle oedd yn cael ei anwybyddu ar y pryd, bod na bwyslais mawr ar ysgrifennu a darllen, ond bod Llafaredd, sef y sgiliau o siarad a gwrando, falle ddim yn cael y statws oedden nhw'n heiddi falle ar y pryd. Felly, darganfod beth oedd Llafaredd a bwysigrwydd a pam fod e'n bwysig i efelychu Llafaredd o fewn yn addysgu yn hunan wedyn. A nes ti gael amser i ystyried felly beth yw rôl Llafaredd o safbwynt, dibenion y cwricwlwm y Gymru, ond falle hefyd beth yw rôl Llafaredd o ran datblygiad dysgu plant? Do, yn bendant o edrych ar y llenyddiaeth a darllen. Un o'r papurau mwyaf allweddol fi'n credu oedd rhywbeth gath ei gyhoeddi gan Manion a Mercer, sef Odyssey Across the Welsh Curriculum. A hwn yn un o'r pethau cyntaf nes i droi ati mwyn darganfod beth oedd buddion, beth oedd pam bod e'n bwysig. A wedyn, yn y papur yma, darganfod o ran yr agwedd o ddwyieithrwydd pa mor bwysig oedd hybu sgiliau Llafaredd. Ac yn sgil y pandemig hefyd, fi'n credu oedd na ystadegau oedd yn dangos bod rhyw 60% o ddysgwyr oedd yn 5 mlwydd oed yn dod o deuluoedd oedd yn siarad Saesneg fel prif iaith yr aelwyd. Ac felly, ystyried falle bod y dysgwyr yma ddim yn cael y cyfle i ymarfer eu sgiliau Llafaredd nhw yn ystod y pandemig, a felly y pwysigrwydd hynny. Oedd yr agwedd hefyd o degwch, rwy'n meddwl, edrych ar gwaith Robin Alexander yn hynod y ddiddorol yn yr agwedd yma, a ansawdd profiad plant o gaffael iaith ac o ymarfer iaith yn gallu newid yn rhyfeddol gan ddibynnu ar eu statws gymdeithasol economeg nhw. A bod falle dysgwyr o statws economeg gymdeithasol uwch yn gwybod i fyny at rhyw 600 gair yn fwy na blant o gymdeithroedd difreintiedig. Felly pa mor allweddol bwysig oedd o ran tegwch, o ran y Gymraeg hefyd. Oedd e'n hynod o ddiddorol hefyd darllen am pŵer Llafaredd i hybu lles,
Chi'n gwybod, oedd gwaith gan Fiona P&R, ond hefyd gwaith gan consortiwm Canolbarth y De. Lot o bwysau gyda nhw yn sgil y pandemig yn enwedig o ran sut mae Llafaredd yn gallu hybu lles. Mae lot o sôn ynglyn â ffaith mor bwysig mae ei siarad am eich meddyliau, wel hybu plant i allu mynegu eu teimladau ac i wrando ar bobl eraill hefyd. Felly bydd hwn i iechyd yn bwysig iawn. Oedd ni un pryder mawr oedd gyda fi, achos o'n i'n meddwl am Llafaredd a gwersi hybu Llafaredd. Fel rhywbeth falle oedd yn siwtio'n well i blant fwy allblyg, cymdeithasgar. Ac oedd e'n poeni fi o ran yn ddiddordeb i mewn plant mwy tawel a swil. Felly oedd hwn yn rhywbeth o'n i ddim yn siŵr ohono. A oedd yn bach o deal breaker, i fod yn onest, a dyna pam oedd hwn yn agweddus i ar ôl hefyd i weld odi hwn yn ddill sydd yn siwto plant mwy tawel. Felly oedd yna lot o bethau o'n i'n gallu ffindo mas o ran y bydd hybu Llafaredd, ond hefyd o'n i moyn edrych yn ddyfnach i sut oedd hynna'n gweithio ar lawr y dosbarth hefyd. Mae hwnna'n ddiddorol achos ti'n sôn am y consortia lleol fyna. Wrth gwrs mae Llafaredd yn un o'i blaenoraethau nhw, dyn nhw am yr llais 21 mae Voice 21 yn ymgyrch fawr. A hefyd, dwi'n ymwybodol bod hyrwyddo geirfa hefyd yn ffocws iddyn nhw yn dilyn y pandemig. Dwi'n deall bod ti wedi cael rhywfaint o hyfforddiant pan oedd ti yn yr ysgol ar pethau yma. Sut mae hynny wedi dylanwadu ar dymarfer di? Wel, oedd hwnna'n un o'r pethau o'r ddarlith brifysgol, le nes i glywed am Llafaredd am y tro cynta. A wedyn nath e godi mewn diwrnod hyfforddiant mewn swydd gyda'r ysgol arweiniol. Felly oedd hwn yn really yn dangos i fi pa mor gyfredol oedd y pwnc yma. A sut gallai fe gefnogi plant yn y sefyllfa nawr sydd yn digwydd nawr yn sgil y pandemig. Sut, beth oedd cyfle i wneud oedd edrych ar y drysorfa yma sydd yn efelychu gwaith Voice 21, sef le chi'n rhoi Llafaredd yn ganolog i'r cwricwlwm. Felly dwi dim ond yn rhywbeth sydd yn cefnogi caffael iaith, ond mae'n rhywbeth o ran yr ochr archwiliadol, y dialogic teaching yma, sydd yn gallu cael ei drosglwyddo ar draws y cwricwlwm. Dwi ddim jyst yn rhywbeth i chi'n meddwl am yn nhermau iaith, ond mae'r siarad archwiliadol yma yn cefnogi datblygu geirfa ar draws y meysydd profiad a dysgu hefyd. A'r holl adnoddau sydd i gael hefyd o ran helpu plant, o ran creu gweithgareddau sydd yn hybu Llafaredd. Felly oedd jyst cael cyfle i ddefnyddio hwn ar lawr y dosbarth ac i edrych ac i ymchwilio ar raddfa fechan falle, ond i weld beth oedd effaith hyn ar ddatblygiad plant. Wrth gwrs gan feddwl o'n i yn mynd nôl mewn i'r dosbarth ar ddiwedd yr ail cyfnod clo. Felly oedd e'n amserol iawn, dwi'n meddwl. Felly, mae'n ddiddorol bod ti wedi sôn fyna ynglyn â'r ffaith bod Llafaredd yn hollol greiddiol ac yn ganolog ar dysgu. A ti'n atgyfnethu'r holl syniad yn diwedd bod llythrennedd yn gyffredinol i fod yn rhywbeth traws gwricwlaidd. Dwi ddim yn gysylltiedig gyda dysgu ieithoedd, llythrennedd yn benodol, ond y syniad traws gwricwlaidd mae a'r syniad bod y cwricwlwm yn rhywbeth cyfannol, ond falle bod Llafaredd yn y canol. Yn bendant ar y ddelwedd enwog yna, unrhyw un sydd yn edrych ar Llafaredd, ond y ddelwedd yma o ddarllen ac ysgrifennu yn arnofio ar fôr o siarad. A mae hwn yn dangos pa mor ganolog mae fe i gweddill y cwricwlwm hefyd. Felly, wyt ti nawr yn gwybod sut mae hyrwyddo'r diwylliant yma ble mae siarad yn ganolog yn dy ddosbarth di? Wyt ti'n teimlo fwy hyderus nawr i allu wneud hyn? Yn bendant, dwi'n meddwl oedd e'n rhywbeth sydd wedi datblygu, ac sydd ddechrau o'n i ddim yn siŵr am hyn. O'n i'n meddwl bod angen llawer o hyder ar blant, ac yn y blaen, o'n i'n meddwl falle bod yn siwtio rai personolaethau yn well ag eraill. Ond erbyn hyn, a o weld tawnid,
just rhoi cyfleoedd i blant i siarad, ond bod ni'n gallu dysgu'r sgiliau yma yn benodol, a bod hwnna yn helpu'r plant tawel a swyl. Maen nhw'n arfogi nhw i fedru gymryd ran. A felly, ydw yn bennar ac o fe'n ati wedyn i drealu rhai o'r gweithgareddau yma a'r dulliau yma yn y dosbarth, a gweld yr effaith ar y plant yn ystod yr wythnosau yn dilyn dod nôl ar ôl y cyfnod clo. A just gweld, a hefyd gweld, fel oeddech chi'n gweud, nid yn unig yr effaith oedd e'n cael ar eu sgiliau Llafaredd nhw, ond hefyd y knock-on oedd bod e'n cael effaith ar eu ysgrifennu nhw. A hwnna ddim yn rhywbeth o'n i'n disgwyl gweld mor fian, ond oedd e'n un o'r, falle bod e'n quick win, cam bach, ond ych chi'n gallu gweld y potensial, dwi'n meddwl. A nes ti weld hynny yn y tymor byr, yn dy fe? Felly, meddwl am potensial hynny y tymor hirach. Ie, yn bendant. Felly, ydy hwn yn cyd-fynd gyda athroniaeth di, ynglyn â dysgu ag addysgu? Ydy hyn nawr wedi, gwydd newid mewn ffordd, falle athroniaeth gyffredinol di tuag at proffesiwn ar llawr y dosbarth? Ydy, yn bendant fi'n meddwl, o ran y Gymreigdod, a mae hwnna yn ganolog un athroniaeth i, just o ran y hybu y Cymreigdod, y sgiliau yma o siarad iaith. Ac wrth gwrs pa mor bwysig mae hwnna yn y byd gwaith. Faint o werth mae cyflogwyr yn rhoi ar y gallu i siarad. A wedyn, o ran y tegwch hefyd, edrych ar blant swyl, tawel, edrych falle ar blant difreintiedig hefyd, ond bod hwn i gyd yn ffordd o gefnogi nhw, o arfogi nhw hefyd. Mae dinasyddiaeth hefyd fi'n meddwl yn rhywbeth. Dwi'n dod o gefndir darlledu lle mae yna werth ar gyfathrebu. Mae yna ddeallusrwydd o pa mor bwysig mae e. Ond os ych chi'n meddwl am roi'r cyfle yna i blant i lunio barn, i fedru siarad dros eu hunain, i fedru siarad lan dros bobl eraill sydd â ddim llais, ond i roi llais i bobl ifanc. A dwi'n meddwl bod hwnna mor bwysig, a dde ddim yn rhywbeth o'n i wedi ystyried bydde yn cefnogi'n athroniaeth i, ond mae yn. Felly ydy yn holl bwysig, yn aragwyd o les hefyd, o siarad, o bwysigrwydd fedru siarad, yr effaith o hwnna'n cael ar les blant hefyd. Felly, ie. Ac yn ddiddorol ni o glywed ti'n siarad, ti'n adlais mewn gwirionedd o'r 4 diben o cwricwlwm yn dod drodd yn gryf iddi. A nid unig dy athroniaeth bersonol di, ond falle dyheadau mwy cenedlaethol hefyd, yr pethau eraill allanol yna sy'n gyrru yn athroniaeth ni a'n ymarfer ni hefyd, bod yna ddylanwad, mae polisi llywodraethol hefyd yn cyd-fynd gyda'r weledigaeth yma. Ydy. Diolch mawr Nia, diolch am damser di heddiw yma, a pob hwyl i ti ar dy yrfa, fi'n siŵr byddai'n ddiddorol gweld, falle papur ymchwil yn y dyfodol yn edrych ar effaith hir dymor hyrwyddo Llafaredd ar lawr y dosbarth. Diolch. Diolch.